Hey, how you doing? Continue the game. Okay, come here. Is there a Breton here? Pitney's at the not. Pop on Pininka. Okay. Okay, has to come with. One last turn. Well done. Next level. Thank you now. Okay. So now. I bet because I feel still, you know. It got to go see. Let's go. Two, you know. Okay. Come in again, let's call him now, okay, turn again. Me, spawn better. Do. Me, panic one coming. Pack it up. Okay, America. Me, come for burst. Okay. Continue. Oh, skip it. Oh, man, a fish going in the climate here. Ah, yeah, I'll move. Hey, I'll talk. Okay. Jarlis, Jarlis. Alltså att de... Kräkte prutt och Jarlis vidare. Här är Molly. Skål hinna, fyra törn, okej. Det är såna... Det här är så fyrst. Okej. Det är såna... Det är en sån pella. Ah, no, I don't know the game. Go there. Just make this a very pretty, no? At least get a friend to Holland. Vil ekki sami við mig, að engi vilji sami við mig hérna, það að sami hvað það. Alltaf sem sami við bumma eru vilsa, þetta stupið til sé, á mannlegin. Sama við bót. Ok, andum með hérna.
Ég er ekki reykt þess, held ekki reykt ekki þess Bekkar að þess, annum ekki núna eitthvað kemur, na Hestin inn, bekkar, ok Ok Þú Nei, þessi Not it's swimming out, okay. And awaiting further orders. Ready for orders. Not pretty swim. Okay, turn. Na, glimti, glimti, ok. Ekkert þess heldur, ok Með einn Tveir, einn Tveir Hvað var með þetta? Var það mikið þannig að Tuttu Fimmtíu, ok Ok Eitt maður, hæja, hann skemmið, ok Okay. Okay, okay. Pfff. Þetta nörd, bla, allt þetta. Tveir, þrý hestar, okay. Býð þessu, hvað mér geti? Eitt nörd viðbútt, þetta. Tvítur, okay. Tvítur hérna, okay. Bretta komið upp, ok Ekki, ég hef ekki peningi til að byggja upp Já, ok Ha? Það sem ekki taka þetta, ég hef ekki heldis Býrúlur Fyrir tvo viðbútt, ok, þegar kakkan góra þeim næst Hættu hún, ok Raskor og gól Svo, ha ha Ok, getur við gult Nei, ég svo, Ok, það svona Hann fyrir beint í mótunum Einn, það, ok
No way. An old tapper. Okay, good. Okay. Pigs, scamp darker. Come hack a hip in the business, Suna. I don't poke a net, it'll be hefty. Let's do this. Keitunati, já, það var í hérna. Þú miklu stöðum að Strúið, hefði ekki efnið sem ekki. Það kann parti hérna, ok. Kem hérna. 250, 350. Det er husene, ja, det er husene, okay. Okay. Sådan er det. Þetta er svona, ég er þetta svona, svona. Það er gott fyrirna, ok, með tvo uppbót. Komið, það er komið, það býr bara samt með tvö skall. Byggja þessu hestan með spjótin. Ok. Ok, gott, já. Breytar svo þetta sérstakir í þessu. Oh yeah. Rússabanni, let's go. Oh no. Heil. What the Já,
Það er fallin. Það gengur ekki upp þessum mönnum. Hesta fljúandi á þig og... Næ, spandur ekki. Ok, næstu hann. Og segir þarna safe. Ég var að taka sér balkan niður umferð. Þeir líkja sér við bandekar saman tíma. Og laðið þeim geða það smá. Fínlæg. Ah, spawn over. Okay, Stein. Okay. Ha ha. Ég er bara að tapa að gera þetta mig, já, nei, það er ekki að gera það. Ég hef verið að halda upp. Blakkaði vil. Nei. Það var nú kanta, ekki annað, ok. Skal se ingen mål for den næste turn. Save, okay. Til að verja, já, ok. Pínlæg. Þetta þú lýsi. Já. Settlement under siege. Af ekkurina, af ekkurina. Ok. Great spirit. Tell me what to do. I will go as the spirits
Við rólum hérna. Rólum hérna, kjur. Strýr, ekki svona, svona. Senda hérna stað. Ég með. Tvó hérna viðbót og eitt hérna hérna. Inga. Inga. Ír hinga Nei Okidoki, boingo. Sistern, game over. Kom sér nú, nú ok, nú state America, nú state America. Nei. Jæp, gjörðar mínir, last time, húa. Ekki meitt svona? Já, ég meitt svona gætt. Það verður svona... Jæja, hverju byrja? Fyrsti... Annar... Þriði...
Yeah, you too. See you later. Hey, come back, you. Come on again. Huh? Our strength is triumphant. Okay. Oh, but so hard to go. Oh, fuck. Hey. See you later. Bye.